Аан бастаан саҕалааммын туох этэ. Кыдьаҕастарга ити Баайаҕа били Баайаҕаны киһи барыта билэр. Андросова диэн эмээхин ары кыдьаас баҕайы эмээхин мин көрдөхпүн оччолорго телевизорга көрдөрдүлэр биир киһи таас ылла тааска ылан сиэли ырытан барда тыытар ээ дьэ итинник гынар эбиттэр диэн дьэ ону ис хоһооно онно биллэн бастаан ханыгыл ити барытын тыытан букуйан кээспит гына туох атанара буолла диэн онтон маннык гынахына дьэ качестволаах буолар эбит бэйэм дьэ оннук аргыйдар өрөбүн тугу эрэ өлбүтэ иннээбитэ буолан онтон ылта ити кылга киирэн хаалла дьэ кылга кыратык киирдин оттон уже вкус диэбит курдук дальше баран иһэҕин дьэ туохха барытааны киирсэн истэ бастаан дьэ баттах курдук өрөн онон төгүрүктэри ити олбох дэнэр билигин аны хатыга үөрэнэн бардым аны хатыга станок оччолорго оһох ханнар ким эрэ оннук гынар үһү дьэ ээ дьэ мин былыргылыы көрөр этим тобуктара хайылла диэн наам тобукпар тутта сылдьыбытым бастаан Кэнники отто ити станок дэлэйдэ, ханнык баҕарар остуолга да олорон туттар. Атахын бу ньилбэк курдук оҥорор эмиэ станоктар бааллар. Дьэ оннуктары оҥостоон, оннук хатан иннэ оҥорон бардым, дьэ үтүктэммин оннук манныгы оҥорон биирдиилээн да ханары көрбүппүн барыта сэҥээрэ сылдьаммын оҥорон бараммын онон хайатын билиҥҥи курдук мастер-класс суох. Оччолорго баар үтүл вообще ырааппыт буолуом этэ арааһа. Бу бэйэм улууспар сэттэ нэһилиэккэ арыттым. Орохторго иккилиитэ. Ол улуустарынан аны мастер-класска сылдьыбытым, быыстапка туруоттаабытым. Тааттаҕа иккитэ Уолбаҕа оҥордум. Ленскэй оройуоҥҥа биирдэ бараммын мастер-класс ыыттым. Уонна бүгүн илэрэ аһыл быыстапка ити Дьөһөгөй күнүгэр кыттабын. Ол үөрэппит дьонум оттон ситиһиилээхтэр диэммин наһаа үөрэбин. Ол нэһилиэктэринэн да кэлбит дьонум лауреат, маастардар да буоллулар сорохтор. Күн бүгүҥҥэ диэри наар сибээстэһэллэр. Аны үйэ хайдыбытын туһанаммын хайыллар ыйыталлар оттон хайдах гынабыт иҥин диye. Маннык олорон атын сиргэ тууду көрбөккө олорон чүөчэбэр хайдах кэпсиэхпин. Биидийэ оҕолорбунан уһултарабын. Бэйэм хайдах сатыырбынан көрдөрөбүн, ону бэйэлэрэ баҕалаах дьон илэ хабан ыланнар билэллэр. Онон билигин иһин дьону кытта тэҥҥэ барабын диэн онтон наһаа үөрэбин, оҥоробун. Туохха барыта иһин дьоҕурдаах буолуом этэ да, бириэмэ олох тиийбэт этэ. Тугунан дьарыктаммытым эмиэ бэйэм самоучкай. Манна бастаан эстапета көрөллөрүгэр тууйа соҥорбутум. Арай көрдүлэр, комиссия кэлэн көрөр. Хайа хата бу туохунан дьарыктанар эбит. Үчүгэй баҕайы бу оҥоһук баар эбит дии көрөллөр мин онно туран истэ турабын. Онтон бүтэһигэр кэлэн көрдө биирэ. Да. Куруба. Мантата пуруба диэбит буотта дииллэр. Маҥан тугум талаҕым суох буолла. Талаҕа хантыллырыахпына аны ким да дьарыктана илик инньэ диэтэхпинэ дьон күсүө дии. Үчүгэйдик дьарыктаммыппын билбэт. Аны маҥан электрическэй провод ыламмын талах диэммин аны Уонна хара уоннаах абынан оҥорон кэстим. Онтон хаҕаламмыта. Билигин мин олоххо кырдьаҕастар вообще олорботтор быһыылаах. Түмсүү бөҕөтө сир аайы. Ким ырыанан, ким үҥкүүнэн, ким эрэ кружок курдук тугу эрэ тэрийэн үлэлиир, ким уһанар, ким успуордунан дьарыктанар. Барыта итинник буолла дии. Уонна олох кыттыан сөптөөх буолумаҕа олорор диэн киһи суох курдуга. Дьиҥэр баран эттэххэ. Уонна бэйэм ол оннук сылдьан дьэ уопсай нэһилиэккэ да үтүөнү хааллаҕын, бэйэҕэ да үтүөнү оҥороҕун. Сэргэх сылдьаҕын, барытыгар онно-манна кыттар буоллаххына элбэх киһини кытта билсэн, көрсөн, билэрин-көрүүн элбиир, оҥорорун да элбиир. Онон мин этэбин дии, ааспыт олохпор олох туохха да хомойбоппун.